Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nashkuru alaihi wa natawakkalu alaihi wa natubu ilaih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Uroe nyoe tanyoe lanjutkan tentang adab talibul ilmi, adab penuntut ilmu, yang mana adab penuntut ilmu dibagi tiga pasal, ada adab fi nafsih, adab ketika penuntut ilmu sendiri bukan bersama guru, atau adab yang harus dimiliki secara pribadi. Hari ini pasal yang kedua itu tentang adabihi ma'a syaikhih wa qudwatihi wa ma yajibu alaih min azimi hurmatihi. Adabnya si talib ilmu atau muta'allim ma'a syaikhih, beserta gurunya dan panutannya, dan barang-barang yang mesti, yang wajib di atasnya si penuntut ilmu, min azimi hurmatih, daripada besarnya kehormatan gurunya. Jadi oleh Ibnu Jamaah dalam pasal kedua ini menjelaskan tentang adab yang harus dimiliki oleh seorang santri ketika santri bersama dengan guru dan qudwah, qudwah panutan. Ha, di sini mengisyarahkan tentang pentingnya seorang guru itu harus memiliki qudwah atau panutan. Jadi guru jangan hanya asal transfer ilmu, jangan hanya sekedar taklim saja. Adab ma'a syaikhih wa qudwatih. Syaikhih wa qudwatih, berarti bukan hanya syaikhih sebatas guru saja, tapi wa qudwatih, qudwah, qudwah ikutan. Mayuqtada, orang yang diikuti, panutan. Maka seorang guru itu harus benar-benar menjadi panutan. Nah, sebagaimana kata Sayyidina Ali, "Man nasaba nafsahu imaman, falyabda bi ta'limi nafsihi qabla ta'limi ghairihi." Orang yang telah mengangkat dirinya sebagai imam, panutan, orang yang diikuti oleh orang lain, falyabda bi ta'limi nafsihi, maka hendak memulai mengajarkan diri dulu sebelum mengajarkan yang lainnya. Jadi sebelum mengajar orang lain, ajarkan diri dulu. Walyakun ta'dibuhu bisiratih qabla ta'dibihi bilisani. Dan hendak adalah memberi adab kepada orang lain bisirah, dengan sirah, sirah perjalanan hidup, dengan akhlak, dengan etika, sebelum memberi adab dengan lisan. Jadi di sini mengisyarah bahwa begitu pentingnya mengajarkan orang lain atau memberi adab kepada orang lain, khususnya kepada murid, dengan lisanul hal, bukan dengan lisanul maqal. Jadi diutamakan lisanul hal dulu. Ta'dib bisiratih, makna ta'dib bisiratih, sirah, sirahan, cara udeb geutanyoe nyang sirah kan. Sirah nabawiyah, sejarah hidup Nabi, sirah akhlak, sirah cara tajalani kehidupan sehari-hari nyang sirah. Jadi ta'dib, memberi adab dengan sirah sebelum ta'dib bilisanih, dengan lisan. Wa ma yajib alaihi, dan perkara-perkara yang wajib di atasnya si muta'allim atau si santri daripada azim hurmatih, besar kehormatannya guru. Wa huwa salasata asyar nau'an, dan dianya adab santri ketika bersama guru ada 13 macam. Pertama, yanbaghi li talibil ay yuqaddim nazar wa yastakhirallaha fi man ya'khudh ilma anhu. Yanbaghi li talib, sepatutnya bagi seorang santri, ay yuqaddim nazar, bahwa mendahulukan akan nazar, pertimbangan, menganalisa, memikirkan matang-matang, pikir matang-matang dahulu, yuqaddim. Wa yastakhirallah, dan memohon istikharah akan Allah, memohon pilihan terbaik dari Allah, fi man ya'khudh al-ilma anhu, pada barang, pada siapa yang akan diambil oleh santri ilmu dari orang tersebut. Jadi seharusnya sebelum masuk pondok, istikharah dulu. Istikharah, halian teumike beumatang, nyoe pat kujak beuet. Dayah that jai. Nah, sebelum menentukan pilihan, istikharah, nazar dulu. Nah, sebab bék sampai indeuek salah tempat tacok ilmu. Jadi, makajih nyoe saboh hal yang penting, adab pertama yang bersangkutan antara murid dengan guru, yaitu sebelum memulai belajar, pikir yang matang, kemudian istikharah kepada Allah. Jadi, memohon pilihan terbaik dari Allah dalam memilih guru. Oh, han sanggup tapiléh keudroe teuh, han sanggup tanazar keudroe, tanyong bak ureuëng nyang leubeh dewasa dari tanyoe. Tanyong bak ureuëng syik, tanyong bak paman di gampông, tanyong bak kakek nyang mantong na kakek, bak soe gét tajak beuet. Ikot lagée arahan ureuëng nyan. Wa yaktasib husnal akhlak, dan pada siapa yang akan dia ambil contoh, iktisab. Iktisab, berusaha. Karena ketika geutanyoe jak beuet, bukan hanya mengambil ilmu, juga mengambil akhlak dan adab. Akhlak dan adab itu bukan belajar dari kitab saja, tapi melihat dari perangai guru, melihat dari gerak-gerik guru. 5.000 orang belajar sama Imam Ahmad bin Hambal, cuma 500 orang yang menulis apa yang disampaikan oleh Imam, 4.500 lagi memperhatikan gerak-gerik Imam Ahmad sebagai pelajaran. Nyan nyang baru jeuet takheun kitab berjalan. Ha. Ini sekedar hafal kitab, tapi orang yang menghafal kitab tidak menunjukkan apa yang dijelaskan dalam isi-isi kitab tersebut, itu bukan kitab berjalan. Kitab berjalan, gerak-gerik nyan jeuet keu ileumèe. Peue mantong taeu tingkah laku gobnyan, duduk gobnyan, makan gobnyan, minum gobnyan, sikap gobnyan dalam menghadapi manusia, yang mana kadang-kadang datang emosi, lam suasana senang, lam suasana susah. Gerak-gerik sosok orang tersebut, sosok guru tersebut bisa menjadi ilmu bagi kita. Nyan nyang tapeurhatikan bak akhlak gobnyan. Nyan hana lam kitab man. Maka jih belajar adab geupeugah lé Ibnu Mubarak 30 thon. Belajar ilmu 20 thon sagai. Ileumèe 20 thon belajar. Ilmu, nyoe adab trok 30 thon. Ha. Itu leubeh treb proses belajar adab. Hana jih butuh waktu yang lama memperhatikan gerak-gerik guru kan, ke lam satu suasana, lam segala macam suasana. Kon taeu keadaan gurèe watèe teungoh seunang mantong. Taeu watèe susah kiban. Na peue-peue keuh, na keuluh keusah. Taladôm meunoe bak peugah keu gob sagai, saba beurayeuk, pulang bak po ka meunan teukeudi na hikmah. Nyang keu gob teuh keunong teuro keuh. Ha, sapeue pih dong beukong. Ha, nyan hana peurokon, hana mencerminkan cit lagèe nyan. Jadi gurèe nyoe harus taperhatikan lam segala keadaan. Baik keadaan teungoh seunang mantong, keadaan watèe teungoh susah, watèe musibah gobnyan. Nyang harus taperhatikan nyang jeuet keu contoh bagi tanyoe. Maka yoh gohlom geutanyoe belajar, ha, ta-istikharah bak Allah, fi man ya'khudz al-ilma anhu wa yaktasib husnal akhlaq wal adab minhu. Pada siapa yang akan diambil ilmu darinya dan pada siapa yang akan dia contohkan bagus akhlak dan adab minhu daripadanya. Wal yakun in amkana mimman kamulat ahliyatuh, dan hendak adalah, ha, jika memungkinkan. Ha, meunyoe inoe pat taneuk mita gurèe nyang beubeutôi-beutôi lagèe peugah inoe, ka susah. Nyoe masa Ibnu Jamaah, abad ke-7 nyan udép Ibnu Jamaah. Thon 600 sekian, abad ke-7 lah. Abad ke-7 Hijriah. Man nyoe abad keupadum, abad 14, ka itamong abad ke-15. Ka 7 thon, 7 boh abad, ka 700 thon ka u likot. Ka geukheun in amkana, nyoe mungkin. Inoe hana mungkin lé tamita gurèe nyang beutôi-beutôi lagèe nyan, nyang taeu gobnyan mantong jeuet hana beuet na. Tajak gobnyan sibuleuen nan, nyoe tatuléh akhlak geuh ngon adab, kadang jeuet keu saboh kitab ubé taisir akhlak. Man pat tarumpok man gurèe nyang model meunan. Nyang le kon gurèe peugah sagai. Pupuk ana. Ha, Walyakun in amkana, dan jika ada ianya, man tersebut, jika memungkinkan. Jika ada ia, walyakun, dan hendak adalah mengambil ilmu, jika memungkinkan, mimman, daripada orang yang sempurnalah keahliannya, wa tahaqqaqat syafaqatuh, dan telah pasti atau terbukti kasih sayangnya, wa zaharat muru'atuh, dan nampak atau kelihatan muru'ah. Muru'ah nyan kehati-hatian sikap, ya, kheun muru'ah. Hana barangkaho, peuleuheun-peuleuheun. Geujaga hal-hal yang bisa menjatuhkan karisma, nyang gét that geujaga, han geupeubuet. Kelihatan muru'ah, berwibawa gobnyan, kelihatan. Wa urifat iffatuh, dan diketahuikan akan kehormatannya. Ho datang ipeugah lé ureuëng, "Oh, meunyoe nyan aulia ureuëng nyan." Nyan, bukan tubée kaôi nyan, dijeuet barangkaho nyan. Nyan jeuet peuleueh kaôi nyan. Dia mandum urifat, urifat kan nyoe terjemah Aceh ithée kafé lah. Ka ithée meusaboh nyan, nyan iffah, ureuëng terpelihara, terhormat. Wasytuhirat siyanatuh, dan masyhur penjagaan gobnyan, ureuëng geujaga droe. Hana barangkaho nyan. Ulôn ya ata-ata nyang hareuem nyan han sagai. Alai pernah na ureuëng tes-tes. Ipeudrop ulée peutamong lam kama nyan, ikurong ngon ureuëng inong, geuklik malam beungoh. Jadi kau ti beutôi-beutôi ék jaga droe kan. Meunyoe ureuëng ék jaga droe, peue gak klik seungab juga belum banyak. Wa kana ahsan ta'liman, dan ada guru tersebut terbaik nisbah ta'lim, ta'lim pengajaran. Dalam penyampaian pengajaran gobnyan terbaik. Okey, the best. Ureuëng nyang pu best is the best, tak mungkin bertanya. Pokoknya terbaik lah. Bahasa roh je mentang, pu bahasa kafé. Tiga lam menyampaikan pelajaran terbaik. Nampak tak nampak beuna mandum, ureuëng saleh, geujaga karisma, alian sayang keu murid leubeh bak aneuëk droe geuh, alian keahlian gobnyan sempurna, ithée lé kafé saleh geuh. Alian penjagaan geujaga droe geuh göt, lam geubi pelajaran pih geuteuoh that, meunyoe aneuëk miet isti'dadi geuteuoh cara seumeubeuet, ureuëng rayeuk geuteuoh cara seumeubeuet, ureuëng tuha geuteuoh cara seumeubeuet. Nyang payah na. Wa ajwad tafhiman, dan guru itu ajwad tafhiman, paling bagus dalam memberi pemahaman ilmu kepada murid. Ta'lim pengajaran, tafhim memberi pemahaman. Nyang meunyoe na glah-glah nyang ka hék lé guru geusurah, murid maken han item muphom, droe-droe ka na muphom lé geusurah, nyang jeuet-jeuet bak gobnyan. Jeuet-jeuet bak gobnyan, ya, ajwad tafhiman. Hana nyang payah that meurumpok. Ma taka geutuléh tabaca jih lé. Bak tarumpok lom model-model meunan. Walaupun lagée nyan ada hana pih, hana sempurna that, nyang laén nam bacut. Daripada buta keu gét juléng. Daripada putôh gét peue kan, gét geunteng. Daripada hana sagai. Mana peurunoe doa lé dari Habib Ali Al-Habsyi, pengarang kitab Maulid Simtud Dirar. Simtud Dirar, Simtud Zurar. Doa untuk mendapatkan guru yang terbaik. Nah, doa lôn bi doa nyoe neubaca, neuhafai ju, neuhafai, sering baca-baca. Allahumma silni, silni, fi'il amar dari wasala. Allahumma silni, ya Allah, hubungkan aku, biman yusiluni ilaika. Ausala yusilu. Allahumma silni biman yusiluni ilaika. Ya Allah, hubungkan aku dengan orang-orang yang dapat mengantarkanku, menghubungkanku kepada Engkau, wahai Allah. Wajma'ni biman yajma'uni alaika, dan kumpulkan aku bersama orang-orang yang dapat mengumpulkan aku alaika, di atas Engkau, wahai Allah. Wa yassirli minal a'mali salihah, dan permudah olehmu untukku daripada amalan-amalan yang saleh, ma yujibuli az-zulfa ladaika, barang yang mengakibatkan, menjadi penyebab bagiku mendapat kedudukan kehormatan di sisi Engkau, wahai Tuhan, wahai Allah. Allahumma silni biman yusiluni ilaika, wajma'ni biman yajma'uni alaika, wa yassirli minal a'mali salihah, al a'mali as-salihati, wa yassirli minal a'mali salihah ma yujibuli Az-zulfa, zulfa na alif maksurah, zulfa, az-zulfa ladaika. Nyan baca beuseuring, supaya Allah mendatangkan guru nyang ada han sama that geupeugah inoe minimal na bak binéh-binéh nyan. Oh kan? Wala yarghabut talib, dan jangan menginginkan oleh seorang santri fi ziyadatil ilmi ma'a naqsin fi wara', pada menambah ilmu beserta kurang pada wara' atau agama atau tidak ada akhlak yang bagus, yang elok. Jadi, seorang santri harus memiliki sikap jangan senang menambah ilmu, sementara akhlakul karimah, yaitu sifat wara' ataupun akhlak ataupun kuat agama, tidak dimiliki, apalagi oleh seorang yang menyampaikan ilmu tersebut. Itu tabeuet mesti ka mulai tabeuet bak sidroe gurée, takalon gobnyan kureueng meuseue rot wara' ataupun agama pih hana that jaga, nyan bék lé taziyadah na. Na tamat meunan takrib ka seb, nan lakée idin ju. Ka geuyue meukawen lé ureuëng chik gampông. Dawa ju, ha. Ada dak mita gurée laén, ha. Nyan meunyoe tabeuet model jameun, ka lagée model dayah. Itanya inoe ka terikat ngon aturan-aturan dunia, na ijazah. Mam siron ban beuet meunan takrib hana paih gurée. Ban woe ka hampa ijazah kah? Oh, ijazah pih peureulée. Neuk cok S1 sabab. Neuk tamong kuliah. Nyoe ureuëng beuet jameun, jameun hana peureulée ijazah. Ijazah hana, geujak beuet pih kon model hana klasifikasi jameun, hana pakai kelas-kelas. Beuet jameun na kelas halakah-halakah sagai. Ureuëng jameun beuet ka meunan si Imam Syafi'i atau Imam Ghazali atau Imam Nawawi ka seumeubeuet paling halakah lam meuseujid. Syekh Abdul Qadir Jailani lam meuseujid teuma na pesantren. Ureuëng-ureuëng nyang karang kitab tanyoe beuet sidroe na pesantren nyan. Ibnu Hajar lam penjara tuléh kitab, nyan na pesantren. Ha, di Imam Nawawi hana pesantren cit. Mandum hana pesantren ureuëng nyan. Kon pimpinan dayah. Jadi, kon musti beupimpinan dayah karang kitab. Jadi, nyang peureulée neupeugah, ureuëng nyan, ureuëng jameun beuet, jeuet lagée geupeugah lam kitab inoe, geujak meuseue bak sidroe syekh, pat geudeungoe. Geudeungoe na sidroe ulama nyang terkenal keualiman gobnyan meuseue daerah Geumpang. Ha, geujak ju, ék ju Geumpang dia geujak beuet, nyan meunyoe sistem jameun. Ha, beurtamu eunteuk ilée phon, lakée idin untuk geucok iéleumé bak gobnyan, geuikot. Padum na treb geudayi nan sibuleuen. Ha, oh, meuseue kalon, oh, makin nyan iéleumé na inoe, tapi meunyoe rot segi akhlak kureueng, han meutamah gét teuh. Lakée idin ju, ha. Lé bék lé gak tamah. Jak ho laén lom. Kayeuh ulama jameun kan kadang-kadang geujak beuet, oh. Trok na nyang lapan-lapan boh teumpat, 10 boh teumpat geujak beuet. Dan na nyang gurée trok 400 droe, malah na nyang pernah lôn baca trok 700 droe gurée. Hana geujak, karena geubeuet kan hana treb-treb, meuseue geucok iéleumé, geujak belajar meuseue teuntang hadis. Nyang paleng geudong padum buleuen nan. Ka habéh kuasai nyang beudôh barangkaho laén lom. Ha, meunyoe lagée tanyoe inoe, mungkin terikat ngon aturan dunia tanyoe, terikat ngon regulasi-regulasi pemerintah. Bak tanyoe kon murni tajak beuet, ijazah pih peureulée, pengakuan dari dunia pih peureulée tanyoe. Kuliah pih beujeuet tatamong, keureuja pih beuteurimong, di dumpu peureulée. Maka meuterikat teut, nah, hase tamai nyoe, tamai peunoh lagée nyoe hase tanyoe. Ka kan? Kainoe geupeuingat nyoe, jangan gemar oleh seorang santri pada menambah ilmu beserta dalam kondisi kurang pada wara'. Taeu gurée hana that geujaga droe geuh. Peue nyang na geurot mandum. Ka nyang haleue toe, nyang hareuem pih jeuet cit, na peue. Nyan hana peue that tamah iéleumé lé nan, lakée idin ju bagah. Ha. Ataupun kureueng lam bidang agama, taeu bagian peugah-peugah sagai. Seumayang sunat jangankan seumayang tahajud, seumayang witir, meurawatib hana idong, hana can sangoe. Ha, nyan hana peue that tamayum lé. Adapun hana akhlak nyang jamil, hana akhlak nyang jroh, hana akhlak nyang elok. Fa an ba'dhi salaf, maka geunakal geuriwayat daripada sebahagian ulama salaf. Ulama salaf nyan dari kalangan sahabat, tabi'in ataupun tabi' tabi'in. Hadzal ilmu dinun. Ini ilmu adalah agama, maka perhati olehmu dari siapa engkau ambil agamamu. Ilmu bahagian daripada agama, karena tanyoe tatu'oh meuagama, taturi agama, mandum berawal dari ilmu. Maka yoh gohlom tanyoe cok iéleumé, perhatikan dulu bak soe tacok iéleumé. Bék tacok asal sembarangan. Bék hana meuri-ri ureuëng ka tajak meurunoe iéleumé nyan. Takalon ilée peue jeulaih makna meuri ureuëng inoe kon beumeucéh ureuëng hayeue-hayeue untuk tabelajar ilmu. Iéleumé nyang gobnyan sampaikan beujeulaih. Walau gobnyan kon sosok ureuëng terkenal. Nyan na peugah ukeue ndak hana isyarat gurée tanyoe beuet nyoe beu ureuëng terkenal, dak ureuëng khumul. Ha, ukeue na peue tapeugah ma, tan na ukeue macam tang. Wal yahzar minat taqayyud bil masyhurin, dan hendak menjaga, mewaspadai atau menghindari oleh seorang santri minat taqayyud. Taqayyud nyan taikat droe teuh, tapeukait, ha, peukait kaidun kan tali kan. Ha. Dan hendak menghindari oleh seorang santri daripada sikap membatasi diri atau mengikat diri bil masyhurin, dengan guru-guru yang masyhur. Geutanyoe gurée beu ithée lé kafé. Ha. Beu ureuëng nyang terkenal gurée teuh, hana terkenal nyan hana tem gurée bak gobnyan. Teupeugah bak gob beu ituri nah. Ha, beu keu lé ureuëng mah ayu that ureuëng pat beuet bak gobnyan kan. Beumeunan nyoe gurée-gurée biasa-biasa mantong hana soe turi. Hana tem beuet. Nyan hanjeuet sikap lagée nyan, geuyue hindari. Karena peureulée iéleumé. Meunyoe gobnyan ureuëng geujaga akhlak na adab, keupeue ma ada hana ituri lé ureuëng. Keupeue ma ituri that lé ureuëng tapi gobnyan hana geujaga droe kadang. Jadi nyoe geuyue hindari daripada sikap taqayyud, mengikat diri atau membatasi diri dengan guru-guru yang masyhur, wa tarkil akhdhi anil khamilin, dan tinggal mengambil ilmu ataupun tidak mau mengambil ilmu daripada guru-guru yang tidak terkenal, khumul. Khumul nyan gurée hana soe turi, teusöm. Ha, nyang khumul, lawan khumul masyhur. Jadi nyan meunyoe tamita gurée nyang meunan ka keuh susah that. Nyan malah han meuteureumpok beuet nyan, nyoe gurée ureuëng terkenal. Ya kan? Le pre, bagi ampi kana le ureuëng kenal, kon tanyoe tok kenal. Ka geujak meusaboh nyan undangan keunoe, undangan keudeh dum. Faqad addal Ghazali wa ghairuh dzalika minal kibar alal ilmi wa ja'alahu ainal hamaqah. Maka sungguh menghitung atau menganggap, mengkategorikan oleh Imam Ghazali dan lainnya akan sikap demikian membatasi diri dengan guru-guru yang terkenal, sebahagian daripada sombong alal ilmi, di atas ilmu. Ti sikap geutanyoe meunyoe na lam até galak tabeuet dan barô tatem beuet meunyoe nyang seumeubeuet nyan ureuëng-ureuëng terkenal, nyan sombong ateueh iéleumé kan. Berarti tidak mau mengambil ilmu dari mana saja. Beu ureuëng-ureuëng meucéh di tukang peugah. Beu ulama karismatik di seumeubeuet barô tatem beuet. Ha, hana meusoe-soe seumeubeuet, padahai en iéleumé nyang tanyoe butuhkan, barangkasoe jeuet seumeubeuet, hana payah beu abu rayeuk-rayeuk that re. Ha, tapi hana tem beuet. Nyan le peunyakét nyan dum bak masyarakat tanyoe. Leubeh-leubeh teungku-teungku dayah nyang ka woe gampông. Nyang padahai tapeuriksa dayah meuthon beuet. Na 3 thon. Pi trok gampông, teuh na peugöt pengajian umum, meuhana meusoe-soe seumeubeuet han geujak. Tanyong soe seumeubeuet. Paleng kureueng tak Abu Tu, Abu Mudi, Walid Nu, ureuëng nyan barô, ureuëng nyan seumeubeuet barô geujak. Ya, ureuëng laén hana, padahai surah nyang peureulée, adak guru-guru seumeubeuet lah peuet dayah pih. Sanggup untuk diberikan, hana peureulée beu abu rayeuk that. Nyan kibar kheun sikap sombong geuanggap lé Imam Ghazali, nyang peugah pih ulama sufi. Imam Ghazali peugah. Ilôn sabab le lôn ka lôn kalon meugaji untuk peugah. Na padum, na peue kheun ka takalon lapangan, meunyoe droen ka hana teubiet luwa dayah. Kalon lapangan na daerah-daerah tertentu, bék tapeugah ureuëng aéb gob teut. Nang kalon lagée nyan sikap dan na si ureuëng nyang meungadu bak lôn peugah. Na teungku pulan nyan meunyoe geutanyong surah, beumeucéh-meucéh. Ha, meunyoe tanyong surah paleng kureueng bak meunyoe daerah timu deh, Abu Paya Basi, ha. Ada surah nyang tanyong kadang-kadang lam Bajuri na, Bajuri pih luwa ka i dalam. Ha. Hana payah jingok dalam, i luwa na surah nyan. Tapi han tanyong bak teungku biasa, bak abu rayeuk cit. Nyan nyang sikap sombong keunan, sombong terhadap ilmu. Teuh meunyoe kon bak gurée-gurée nyang masyhur, gurée-gurée nyang ka dikenal, han tacok iéleumé. Ha. Nyan meunyoe seumpat meuseu gurée abu rayeuk-rayeuk nyan berhalangan, hana jak beuet ju. Ha, meuseu beurokon nyang seumeubeuet nan soe meuseu. Seu Abu Tumin. Paih Abu meuseu neujak u haji. Ha, ka keuh hana ikot beuet jeuet nyan. Sabab kon Abu Seumeubeuet gurèe ngon toh. Ha, nyan dari dayah kon harus tagidho peunyakét nyan bèk irumpok udép. Ladôm santri sikap ilum soe seumeubeuet uroe nyoe. Meunyoe gurèe ngon toh hana ék, atau dak na ék hana ifokus kitab, harus sama teuh mandum, boh gurèe ngon toh, boh kon gurèe ngon toh. Karena nyang sampaikan nyan ileumèe. Bèk mentang-mentang nyang seumeubeuet uroe nyoe gurèe ngon toh, jeuet meunan-meunan. Ha, na gèt sikap nyan. Nyan meunyoe lagèe nyan sikap watèe teungoh tabeuet, nyan trok ngon tawoe gampông, nyan teumon bunoe cit. Wa ja'alahu ainal hamakah, dan menjadikan oleh Imam Ghazali akan sikap tidak mau mengambil ilmu kecuali dari guru-guru yang terkenal akan ainal hamakah, diri kebodohan. Zat, ain kebodohan. Geuanggap nyan hamakah nyan, peurokon kebodohan nyang pandir kan, pandir nyan meunyoe basa Aceh ka ulok-ulok that kan. Kon lé bangai-bangai biasa, bangai trok ukrak. Pakon geuanggap nyan ain hamakah dan sombong? Karena hikmat itu zallatul mukmin. Hikmat ataupun ilmu, hikmat nyan ilmu yang bermanfaat. Karena hikmat atau ilmu yang bermanfaat itu zallah, zallah barang gadôh. Barang yang sedang dicari. Droen na gadôh meuk atau na gadôh dompet. Nyan dompet lam bahasa kitab kheun zallah. Karena ka teucecer, hana mupat pat rhot. Kon jak seutôt inan na ATM, na KTP, na segala macam dokumen-dokumen droen na lam KTP, lam dompet nyan, kon hanya péng mantong. Nyan kon jak seutôt. Ma watèe jak seutôt meuseu meurumpok lam tong broh. Hana nicok bak mantong-mantong tong broh. Beu lam meuseujid uroe nicok. Nicok kan? Meuseu nyan jeulaih dompet droen meurumpok lam tong broh atau lam lueng ka bulut. Atau rab binéh èk leumo rhot inan. Hana nicok. Nicok kan? Tacok, meunan cit ilmu bermanfaat. Ilmu bermanfaat nyoe zallah mukmin. Ibarat barang gadôh ureueng mukmin. Pat mantong dirumpok lé ureueng mukmin, mesti dipungut, cok. Hanjeuet mantong-mantong bak teumpat sampah na cok. Ha, beumeurumpok lam meuseujid baru geucok atau ateueh balèe. Hikmah zallah, barang tercecer daripada orang mukmin, gambaran nan. Yaltaqituha, yang dipungut oleh orang mukmin akannya hikmat, haitsu wajadaha, di mana tempat dia dapati akannya. Pat mantong meurumpok cok. Wa yaghtanimuha, dan mengambil manfaat akannya hikmat tersebut, haitsu zafara biha, sekira-kira tempat dia raih biha dengannya hikmat tersebut. Pat mantong tarumpok, ta-ightinam, ightinam mengambil keuntungan atau manfaat. Ha. Wa yataqalladul minnah liman saqaha ilaih. Yataqalladu nyan na makna taqallud, taqalladal amra, na makna ihtamalahu, menanggung. Menanggung akan minnah, umon-umon, bagi orang yang membawa akannya hikmat ilaihi, kepadanya. Teukeudi na ureueng jok hikmat nyan keu tanyoe, geuumon-umon tanyoe. Nyan masalah geuhnyan hana phala ngon Tuhan, saboh-sagoe lé. Nyan tanyoe siap tateurimong. Ampôn? Nyoe terjemahan bebas jih meunoe mantong. Menghargai atau memberi penghargaan kepada ureueng yang memberikan hikmat. Inoe ureueng nyang bi hikmat ileumèe keu geutanyoe kon ureueng terkenal, kon ureueng masyhur, tahargai gobnyan. Teukeudi gobnyan meuseu ureueng peutani biasa atau ureueng meuglé, buet siuroe-uroe geuék u glé. Tapi ureueng peurunoe ileumèe geutanyoe, ureueng peurunoe tauhid, ureueng peurunoe Quran. Geutanyoe ka rayeuk, ka jeuet keu ulama besar, ka na lam gamba. Na ulama besar ka na lam gamba tipèk-tipèk nyan. Gurèe tanyoe di gampông na taturi, jangankan ituri di seluruh Aceh, meu di gampông nyan hana jiteupeue gobnyan teungku. Geukheun bak gob, "Nyan murit lôn." Ha, nyan meunyoe tanyoe hana taihtimal minnah, nyan keu minnah di gobnyan geuumon-umon. Meunyoe tanyoe hana taihtimal, hana tatanggong, tabantah peugah kon, "Pane gurèe lôn nyan? Gurèe lôn ka retak-retak nyan." Ha. Nyan sombong, sifat sombong. Makajih Abon almarhum jameun inoe, sabe-sabe geupeuingat bak santri watèe nyan asai woe gampông geujak meurunoe raya bak gurèe Alif Ba kheun. Muphom gurèe Alif Ba? Ha. Sabab tanyoe tabeuet jameun gohlom na kitab Iqra, beuet jameun kitab model alif ba ta tha jim ha nyang na. Ka kheun gurèe Alif Ba. Jadi bèk tapeurokon, taabaikan, hana tapeureumeun lé gurèe-gurèe nyan. Mentang-mentang gobnyan kon ureueng terkenal, hana tapeureumeun, uroe raya han tajak, han tasaweue geuh. Dak tahu gurée-gurée nyang terkenal. Gurée nyang terkenal hana tajak tanyoe pih na ureuëng jak dum. Gurée nyang hana soe turi. Ha, hana tajak tanyoe, hana soe trok laén. Kan, nyan makna yataqalladul minna. Jadi, meunyoe makna secara logat, taqallada nyan, taqalladal amra ihtamala. Ihtamala menanggung lagi. Nanggung tapeutheun. Makna minnah umon-umon. Makna yataqalladal minnah, menanggung umon-umon bagi orang yang membawa hikmah kepadanya. Hikmat nyan na imé lé sidroe ureuëng ijok keu tanyoe, iéleumé ijok keu tanyoe lé sidroe ureuëng. Nyang geuh nyan kon ureuëng terkenal, ureuëng biasa-biasa. Ha, kan le lagée kalon keujadian lagée meuseu perbandingan laén, meuseu lagée sidroe aneuëk bangga kaya han diakui lé ureuëng chik jih, karena ureuëng chik gasien, malée teuh ikalon lé ngon. Ureuëng jih ka kaya, tinggai kota, trok ureuëng chik di gampông, laku di gampông nyang silop Jepang. Kadang-kadang ngon bajée kuto meunan, ha, hi geubaleueh keurija lam uroe tarek, man pane gleh that hi. Ha, kai peugah keu ureuëng chik lé aneuëk. Nyang meunan cit ban trok gurée tanyoe, karena gurée kon ureuëng terkenal, tapeugah kon gurée. Ha, nyan sikap sombong keunan, lagét kan. Fa innahu yahrub min makhafatil jahli, ha, karena bahwa sungguhnya seseorang itu akan melarikan diri daripada takut jahil. Geutanyoe tajak beuet pakon, kan ya teuh. Jeuet keu ureuëng bangai kah? Ya, mandum-mandum ureuëng jak beuet peureulée untuk peugadôh bangai, ya, peugadôh jahé, peureulée mangat jeuet. Man meunyoe geutanyoe tajak beuet karena lari daripada khawatir atau takut dianggap bodoh, sama seperti orang lari daripada asad. Lagée ureuëng plueng bak rimueng. Wal harib minal asad, orang yang lari daripada binatang buas atau harimau, singa, la ya'naf, tidak akan memandang rendah daripada petunjuk orang yang menunjukkan akan dia di atas selamat daripada harimau, kainan man kana. Siapa saja, di mana saja. Geutanyoe teungoh ipeulét lé rimueng. Keubeutulan nyang tukang peugah rot noe neuplueng bagaih trok gampông, nyoe rot deh maken jiôh lam glé. Maken trok lam kawanan rimueng nyoe neuplueng jalan rot uneuen. Pih neucok wie bagaih trok gampông rot noe, seulamat, na soe bantu. Karena nyang tukang peugah nyan keu ureuëng terkenal, hana patéh. Hana patéh. Ah, peugah-peugah, ha, muturi geutan keunan. Mentang-mentang aneuk miet tukang peugah, mentang-mentang kon ureuëng terkenal, hana patéh. Meunyoe ideh tapatéh, inoe payah patéh cit. Ideh bak ureuëng melarikan diri untuk menyelamatkan diri daripada kejaran binatang buas, tidak peduli siapa saja yang menunjukkan jalan asal dia selamat, sama dengan orang yang menyelamatkan diri daripada bodoh, daripada kebodohan, juga tidak peduli siapa saja yang akan menyelamatkan dia akan diterima. Dia akan menerimanya. Jadi, bék mentang-mentang. Abu Hanifah aneuk miet bi naseuhat geudeungoe. Karena lam cerita nyang masyhur kan, saat Abu Hanifah geukalon sidroe aneuk miet teungoh meu'en-meu'en, meu'en-meu'en ngon silop, silop dari kayée, silop dari kayée, mana ada ojak ke rubah teuh. Ha. Jadi geutegur lé Abu Hanifah, "Hati-hati nyan, bék rubah eunteuk," kheun. Ha, ibalek tegur lé aneuk miet nyan, itanyong, "Droeneuh Abu Hanifah, nyoe. Droeneuh nyang dihôi Imam Uzma, Imam A'zam," karena Abu Hanifah nyan ka panggilan imam. Imam nyan berarti panutan ubena ulama laén, ka lé panutan masyarakat, ubena ulama laén keunan rujukan. Ka jeuet keu Imam Uzma, nyang imam nyang rayeuk. Nyoe peugah nyan, "Droeneuh hati-hati cit ngon geular nyan, bék sampai uroe akhirat teungoh meusireuk neuh." Ha, jadi geucok pelajaran sampai sadar Abu Hanifah, sampai menurut saboh riwayat hana geuseumeubeuet trok padum uroe bak geureunungi haba aneuk miet nyan. Tapi geupeugah, "Ilôn kon karena keinginan droe dipanggil geular nyan, ureuëng panggil lôn lagée nyan. Ilôn hana ingin cit ya hôi imam nyang a'zam atau imam uzma." Jadi cok iéleumé nyoe hana meucéh-meucéh that jih bak ureuëng-ureuëng terkenal. Nyang kamoe kan perbandingan jih tanya. Yahrubu min makhafatil jahli kama yahrubu minal asad, wal harib minal asad la ya'nah min dalalati ma yadulluhu alal khalas. Fa idza kanal khamilu, khamilu bukan hamilu. Maka apabila adalah guru yang tidak terkenal itu mimman turja barakatuh, daripada orang yang diharapkan keberkatannya, kana naf'u bihi a'am, adalah manfaat dengan guru tersebut lebih luas. Teuoh gurée tanyoe nyang hana terkenal nyan kadang ureuëng saleh. Hantom takalon gobnyan peugah keu gob. Siuroe-uroe mulut gobnyan sabe-sabe berzikir, teuduek keudroe lam keuadaan berzikir. Artinya hana bermasalah ngon ureuëng, hantom geupeugah keu gob. Kayém gobnyan rajin geuibadat, malam takalon geuibadat. Nyan manfaat bak gurée lagée nyan tabeuet. Sebab barakah, bak iéleumé nyoe gohlom teuntée ngon tabeuet jih. Beuet nyan syarat sagai. Kadang-kadang geubri keubeureukahan lé Allah melalui sebab-sebab nyang laén. Ngon doa gurée, doa gobnyan kadang leubeh mudah geuistijabah lé Allah. Maka hanjeuet tasepele jih. Tena gurée nyang taeu seupintas hana soe turi geuh, atau taanggab kolot, bagian taeu meu-HP na teungoh mat. Ladôm macam-macam cara bangga ureuëng. Ladôm bangga gurée karena gurée nyan hayeue, ladôm hayeue karena berpakaian, ladôm hayeue karena kaya, ladôm hayeue karena pamor nyoe. Ladôm hayeue karena HP, na galak gurée gara-gara HP, na cit nan. Ha. Pakon seunang that gurée nyang HP nyang lagak bukan. Berarti hawai keu HP gurée, kon peureulée beuet. Galak sai beuet meunyoe teungku nyang seumeubeuet paih, pi pam paih. Paih karena peue laén, kon karena iéleumé. Jadi meunyoe gurée nyang hana terkenal nyan ureuëng nyang bisa taharab keubeureukaatan adalah manfaat lebih luas. Wa tahsil min jihati atam, dan mengambil ilmu, menghasilkan ilmu dari sisinya itu lebih sempurna. Wa idza sabarta ahwala salaf wal khalaf, apabila engkau perhati akan kondisi para salaf dan khalaf. Salaf ureuëng nyang udeb dari masa Rasul sampai 300 thon, abad ke-3, abad ke-4 nyang ka itamong khalaf. Apabila engkau perhatikan akan kondisi para salaf dan khalaf, lam tajid naf'a yahsulu ghaliban, tidak engkau perdapat akan manfaat hasil ghaliban secara umum, dan tidak engkau perdapat akan keberhasilan yudriku taliban, memperdapat akan seorang penuntut ilmu, kecuali apabila adalah li syekh, bagi sidroe gurée daripada ketakwaan nasibun wafir, itu jatah yang besar atau bahagian yang berlimpah. Surah jih, meunyoe takalon sejarah jameun, ureuëng-ureuëng nyang ka berhasil beuet, banmandum tapeuseutôt gurée gobnyan adalah ureuëng-ureuëng nyang memiliki ketakwaan yang besar. Hana lam sejarah sidroe ulama besar nyoe lahir dari didikan sidroe ureuëng pasék. Hana. Malah rata-rata dari didikan ureuëng nyang hana terkenal. Watée kheun hana terkenal, bék neupeulazem ngon pasék beuh. Gobnyan ureuëng taat. Taat, memiliki ketakwaan luar biasa, tapi dari segi dunia gobnyan hana soe turi. Lagée contoh tu kisah Imam Ghazali geujak beuet bak Imam Juwaini atau Imam Haramain. Nyang kan buet nyan geujak-jak silap keudroe. Jak silap hana soe turi. Hana ituri lé ureuëng, hai dudoe ka ituri, watée masa Imam Ghazali jak beuet kan gohlom terkenal. Ha. Jadi, le sejarah-sejarah lagée nyan takalon, mulai dari masa salaf sampai khalaf, ulama-ulama nyoe hasil produksi dari gurée-gurée yang memiliki ketakwaan yang tinggi. Kon gurée yang masyhur. Kan. Wa ala syafaqatihi wa nushihi lit talabah dalilun zahir. Dan di ateueh syafaqah, kasih sayang, wa nushihi, dan ketulusan, lit talabah, bagi santri, dalilun zahirun, itu dalil yang sangat jelas, petunjuk yang sangat jelas. Wa kadzalika, dan demikian juga, idza i'tabartal musannafat, apabila engkau iktibar akan musannafat, karya ilmiah, engkau dapati manfaat dengan menulis karya ilmiah tersebut adalah yang lebih manfaat dengan karangan-karangan orang-orang yang bertakwa dan yang zuhud, aufar, lebih sempurna. Wal falah, dan keberhasilan dengan berbimbang dengannya karangan, aksar, engkau dapati lebih banyak. Nyang surah simpulan jih mantong. Simpulan jih, meunyoe tabanding karya ilmiah para ulama dahulu, takalon yang paling bermanfaat karya ilmiah yang ditulis oleh seorang sosok ulama yang bertakwa dan yang zuhud. Hana lam sejarah penulis kitab nyang geutanyoe beuet nyan ureuëng nyang biasa-biasa. Matan Takrib nyang tuléh Abu Syuja'. Abu Syuja' sidroe ureuëng nyang cukup zahid dan takwa. Malah sampai Allah Taala geubri kesehatan gobnyan sampai umur nyang ka senja, Watèe tanyong lé gob pakon, jawaban nyan karena watèe muda lôn jaga anggota tuboh daripada maksiat keu Allah, sehingga Allah geujaga lôn daripada cacat anggota tuboh di masa tuha. Imam Nawawi. Imam Nawawi sosok sidroe wali abdal nyan. Wali abdal Imam Nawawi. Kon ureueng jelek-jelek cit. Takalon ubena kitab-kitab nyang geutanyoe pelajari, nyang paleng bermanfaat kitab, mana paleng bermanfaat sampai uroe nyoe mantong ipakèk lé ureueng. Kadai ka 7 abad nyang ka likot tuléh, 8 abad nyang ka likot, 9 abad nyang ka likot lagèe kitab Ihya, Imam Ghazali. Sampai uroe nyoe mantong pelajari dan kan hanya bak tanyoe, seluruh dunia. Nyang kitab-kitab musannafat kan kitab nyang geukarang. Musannafat-musannafat nyang paleng bermanfaat takalon nyang geutasnif lé atqa, nyang geutuléh atau geususun oleh ulama nyang bertakwa dan nyang zuhud. Rata-rata ureueng zuhud mandum, ureueng zahid. Ina menunjukkan bahwa kon masyhur nyang utama. Yang utama adalah ketakwaan. Yang utama adalah sikap syafaqah dan ketulusan seorang guru, nyan nyang paling penting. Kon masyhur, keupeue mang gurèe tanyoe viral, terkenal, ata sagoe turi bangga tanyoe ngon masyhur gurèe tanyoe. Hana sapeue pih. Jadi yang penting keberkahan. Keberkahan nyoe kadang-kadang tadapatkan gohlom teuntèe bak gurèe nyang masyhur. Ha kan? Gurèe pih meunyoe ka masyhur na that geuingat tanyoe lé. Nyan beuingat, ha, nyan ka ithèe ka ituri lé ureueng laén. Ada ka pike, droen ka anggap bak ulak, ha, nyan ka ithèe lé luwa. Maka leubeh gèt neugantung harapan bak gurèe hana soe turi. Jika nyan na peurasaan, droe keu luwa, hana soe turi, hana turi, engkau awak nyoe dayah. Lé dak meudoa keu droen teuingat. Ha, mam nyoe bak gurèe-gurèe nyang ka masyhur, teuingat meudoa hana that teuingat keudroe, leubeh teuingat keu nyang jok-jok amplop i luwa. Nyan meudeumpatéh. Patéh lôn peugah. Ha, di bèk that droen nyang mumat meugantung that bak gurèe-gurèe nyang ka terkenal, gurèe-gurèe nyang kadang-kadang nyang barakah, nyang saleh. Gurèe nyang hana soe turi, nyang misa malanga hana turi. Nyang kadang bak gobnyan meurumpok barakah. Bak ureueng lagèe nyan beuleu ni meudoa. Bèk ni meudoa bak gurèe nyang ka ituri luwa, han meurumpok meudoa keu droen tuwoe geuh. Neupatéh nyan. Ka kan? Oh, kalau nyang muphom ah, buta nyang muphom na kitab. Na kitab mandum? Hana. Na nyang na, na nyang hana cit. Hana simak langit. Wal yajtahid ala ay yakuna syekh mimman lahu alal ulum syar'iyyah tamamul ittila'. Dan hendak berusaha semaksimal mungkin, ijtihad. Berusaha semaksimal mungkin oleh seseorang santri di atas bahwa adalah guru itu termasuk orang yang baginya memiliki kesempurnaan pengetahuan di atas ilmu-ilmu syariat. Ha, di meunyoe mungkin, meunyoe mungkin tamita gurèe nyang pengetahuan gobnyan tamam, sempurna. Empat tamita gurèe nyang tamam ittila'. Ittila'an pengetahuan. Ureueng nyang sempurna mengetahui ala ulumi syar'iyah, di atas ilmu-ilmu syarak. Walahu ma'a man yusaq bihi min masyayikh asrihi kasratu bahsin wa tulil ijtima'. Dan baginya gurèe beserta orang-orang yang dipercayakan dengannya daripada para ulama-ulama yang semasa ngon gobnyan, itu banyak mengkaji dan lama berkumpul. Jadi bèk gurèe nyang tiba-tiba jeuet keu seumeubeuet, lheueh geuwoe geujak tapa 7 thon. Ha. Hana meutateupat pih bak soe geubeuet deh. Nyang bèk gurèe meunan-meunan. Gurèe nyang ma'a man yusaq bihi, man yusaq bihi ulama-ulama yang terpercaya. Baginya gurèe beserta ulama-ulama terpercaya daripada masyayikh-masyayikh yang semasa ngon gobnyan, itu kasratu bahsin wa tulin ijtima'. Banyak membuat kajian dan lama berkumpul. Arti jih, gurèe tanyoe sering meusapat-sapat ngon ulama-ulama bak masa gobnyan, seuna masalah teujadi lam masyarakat geuduek geubahas. Nyan adak geupeugah huköm keu geutanyoe, geupeugah ileumèe keu geutanyoe, ileumèe gobnyan teujamin. Hana teujamin? Istilah jih, ka lheueh peureunah mungkin geusampaikan bak teungku-teungku nyang laén. Atau meunyoe tapeujeulaih lom meunoe mantong. Bèk sampai gurèe geutanyoe, watèe geupeugah surah atau ileumèe keu geutanyoe, mupok ngon ubena ulama laén nyang na i gampông tanyoe. Ha. Gurèe tanyoe watèe geupeurunoe ileumèe tanyoe, ban tawoe tanyoe gampông, mupok ngon ngon ureuëng lam Blahdeh, mupok ngon ureuëng Lhok Nibong, mupok ngon ureuëng Lamno, kana beda that surah sidroe gurée tanyoe. Nyan gurée tanyoe hantom geumeuduek-duek ngon ulama, ngon abu-abu nyang laén, takalon hantom beuna sapat sidroe laju inan. Ha. Nyan iéleumé nyang sampaikan keu geutanyoe, istilah jih putra hana beurokon iéleumé aséng. Iéleumé aséng takheun kan iéleumé nyang ka umum ureuëng sampaikan. Ingat teuh taneuk peurunoe keu gob, ingat kok jan ureuëng bantah teuh. Ban tapeugah keu gob, ingat taseumeubeuet gampông, ka ibantah lé awak laén. Kana meukleh that sidroe teuh. Beda ju sidroe surah. Itu ada beda bak masalah nyang na potensial beda mantong, beda sagoe beda. Di masalah nyang ureuëng laén seluruh dunia sepakat inan, itu ka beda sidroe teuh. Ha. Maka geusyarat inoe gurée nyan, ma'a man yusaq bih, ulama-ulama nyang terpercaya, bikasrati bahsin, beuleu geubahas. Takalon gurée tanyoe sering cit berkumpul ngon ulama-ulama nyang laén. Teuh na peugah bahasa na roh gobnyan keunan. Ha, lheueh nyan na lah meuseu peudupat-peudupat surah. Ha, nyan teuh geusampaikan iéleumé geutanyoe meyakinkan dia teurimong. Jadi bék sampai teuh geusampaikan iéleumé geutanyoe, teuh tapeugah keu gob, ibantah lé ureuëng bina, ho tapeugah ibantah. Tawoe gampông ibantah, tapeugah ho laén, ho nyang tapeugah mandum ibantah. Sampai-sampai keujadian meunan. Maka inoe geusyarat, lahu ma'a man yusaq bihi kasratu bahsin wa tulil ijtima. La mimman akhadha an butunil auraq. Ha, jangan mengambil ilmu dari guru yang guru tersebut mengambil daripada isi lembaran-lembaran. Belajar secara otodidak kheun. Hana gurée. Tanyoe tameugurée bak gurée, nyang gurée nyan hana gurée geuh, geubeuet bak buku. Gurée geuh nyan langsong kitab atau buku. Jadi bék gurée nyang belajar bak kitab, bak kitab langsong. Makna belajar man akhadha an butunil auraq, gurée otodidak. Muphom kan? Belajar otodidak, otodidak kan belajar tanpa guru. Walam yu'raf bi suhbatil masyayikh al-huzzaq, dan tidak pernah dikenalkan guru tersebut dengan pernah bergaul, pernah bersahabat atau berguru kepada guru-guru lain yang mumpuni. Huzzaq nyan jamak dari hazik, cerdas atau cerdik ni. Jadi hana tateupeue, tatanyong pagak beuet, hana tupat dikheun. Bék sampai lagée nyan. Mantap beuet dah nyan, tatanyong bak guru-guru rangkang, bak gurée droe teuh, atau bak seksi dayah tanyoe yak beuet. Pagak beuet abu tanyoe nyoe. Hana tupat. Nyan peugah, "Gunong Geurdong." Hana tupat, bék sampai lagée nyan. Hana ituri gurée teuh. Jadi, hana ituri gurée ka hana sanad kheun. Sedangkan sanad nyoe penting, al-isnad minad din. Hana sanad, hana mata rantai. Gurée nyang sampaikan ilmu nyoe harôh na mata rantai, jeulaih gobnyan bak soe geubeuet. Gurée gobnyan beuet jeulaih bak soe geubeuet lom. Oh, hai taturi meusampai trok keu Rasulullah, taturi ét nyang teukeunal mantong. Di Aceh uroe nyoe teukeunal Abuya. Abuya masyhur mutawatir, gobnyan na geubeuet di Makkah, jeulaih gurée gobnyan di Makkah nyan meusambong sanad sampai trok keu Rasulullah. Ét nam dan taturi ka jeuet, leupah hai tafai sampai trok bak Rasul. Gurée tanyoe jeulaih pat geujak beuet, si Blang Bladeh atau i Lhok Nibong. Abu Lhok Nibong pat geubeuet bak Abu Nino, Abu Blang Bladeh pat geubeuet bak Abuya. Sai ka trok Abuya ka jeuet. Ha, nyang bék sampai pat geujak beuet hana meupat. Meugah-meugah hana geujak sagoe-sagoe barat keunan pih hana meupat pat. Ha, bék sampai meunan pih. Kan. Qala Syafi'i, kheun Imam Syafi'i, "Man tafaqqaha min butunil kutub, dayya'al ahkam." Barang siapa belajar fikih, memahami agama, maksud tafaqqaha, daripada isi kitab, makna jih hana guru. Minta kan niat debat, berarti tak boleh tabloe kitab. Peubloe deh. Man tafaqqaha min butunil kitab, butunil kutub, atau geuboh makna butun pruet. Berarti hanjeuet beuet dalam, beuet bak lapék nyan. Tafaqqaha min butunil kutub, dayya'al ahkam. Barang siapa memahami agama daripada isi kitab, artinya tidak ada guru, berarti menyia-nyiakan akan hukum. Di hukum Allah tanyoe hana jelas tidak sampaikan hukum, hana bersumber. Ami kheun Habib Pu Salim Asy-Syatiri almarhum, "Man ta'allamal fiqha minal kitab, ghayyaral ahkam." Barang siapa belajar memahami agama daripada kitab, artinya tidak berguru, ghayyaral ahkam. Ha, sama lagée kheun Imam Syafi'i tadi. Ghayyara arti merubah hukum. Wa man ta'allama tibba minal kitab qatalal anam. Dan siapa belajar ilmu kedoktoran daripada buku, tidak ada guru, qatalal anam, membunuh manusia. Cok Tabaca meunyoe sakét nyoe peue ubat, dosis hana that meu'oh, tajok ju dosis tinggi keu ureuëng barô phon sakét, maté ka ju inan. Kata lalanam. "Wa man ta'allamal falaka minal kitab ghayyaral layali wal ayyam." Barang siapa yang belajar ilmu falak daripada buku, hana guru. "Ghayyaral layali wal ayyam," niscaya merubah susunan malam dan susunan hari. Kita peugét jadual kalender Taim Zakiyah. Salah tanyoe, bak uroe Maghrib kita peugét posa uroe. Iba Maghrib posa uroe. Suboh poh 4. Karena kita meurunoe ilmu falak bak buku hana that meugurée. Nyang inoe gurée ilmu falak Abu Tanjong. Nyan lé beliau yang paling senior di kawasan nyoe. Abu Tanjong di Legli. "Wa man ta'allama kulla dzalik minasy-syaikh faqad salima wassalam." Barang siapa yang belajar seluruh demikian itu daripada seorang guru, maka sungguh telah selamat ia dan menyelamatkan. Nah, nyan haba Habib Salim bin Umar bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Kan. "Wa kana ba'dhuhum yaqul," dan adalah sebahagian mereka itu ulama berkata, "Min a'zamil baliyah at-tamasyukh as-sahafiyah." Sebahagian daripada yang paling besar bencana, termasuk bencana besar, tamasyukh. Tamasyukh kan tameugurée, tameusyèh. Ha, bahasa Aceh tameusyèh kan. Tameugurée dengan gurée-gurée nyang geunisbah keu lembaran sahaf, suhuf. Suhuf. Suhuf Ibrahim wa Musa, na. Suhuf Ibrahim wa Musa, suhuf nyan lembaran. Ha, sahafiyah nisbah keu suhuf. Makna jih ureuëng nyang beuet hana meugurée, geubeuet bak lembaran-lembaran, geulop-lop sagai nan, atau geulop-lop iéleumé nyan, kon geumeugurée, nyan kheun sahafiyah, nisbah keu suhuf. Ha, nyan pun dia pun makna. Makna tamasyukh sahafiyah, tameusyèh, tameugurée bak gurée nyang lahir dari lembaran-lembaran kertas. Jadi syekh yang lahir dari produk lembaran kertas, kon produk guru. Ha. Artinya, ho juga, "Allazi ta'allamu minas suhuf." Guru-guru yang belajar ilmu daripada lembaran kertas. Jadi hana guru pembimbing. Nyang inan tabelajar ilmu. Nyan meunyoe tameugurée inan, nyan min a'zamil baliyah. Nyan bencana paling rayeuk. Uroe nyoe ka teujadi. Uroe nyoe ka teujadi dum le ustaz-ustaz milenial, gampang that inoe mendapat gelar ustaz. Penting bajée, alian, jihafai hadis padum krek, ayat padum krek. Carong dalam otorika kan, retorika, beretorika. Retorika dia sampaikan lam gapu beu ureuëng leubeh meungena watée deungoe. Maka geupeugah lé Imam Sayuti, "Al ulama indal awam man sa'idal mimbar." Imam Sayuti peugah abad ke-11 nyang udeb. "Al ulama indal awam man sa'idal mimbar." Ulama meunyoe bak ureuëng awam, man sa'idal mimbar. Imam Sayuti abad 11 dan abad 9 tuwoe lôn antara nyan lah. Mana salah abad 9 kan 11, abad 9 sampai 10. Ha, ulama bak ureuëng awam, ureuëng nyang ék-ék di mimbar, nyang carong pidato, ha, meukeunong dia sampaikan isi ceramah geuh nyan, nyang keu ulama bak ureuëng awam. Nyang hana jeuet pidato keu ulama. Ureuëng nyoe ka teubukti peue nyang geupeugah lé ulama-ulama jameun dum. Le takalon ureuëng inoe mudah that untuk jeuet keu ustaz, jeuet keu ulama. Ha, kadang-kadang hanya bermodal baca-baca buku. Maka lahé teuk pendapat-pendapat baru nyang hantom tadeungoe beurokon dum. Karena memang hana berguru, ata geubaca-baca bak buku dum.